Mapya nga dumog. Bahad ni Damag. Mabuting Balita, 1143, DZMR, Missions Radio. Itiag na mga oras tayo kakabsat, alas 5:52, itiag sapa. Anyan na imbag nga aldaw kakabsat, iti Lunes, may ka-25, iti mabilang iti bulan, iti Hulyo, sumagmamanulangan kakabsat, nga aldaw, mapantayon iti bulan, iti Agosto na isingsingayin mo tatang aldaw, iti dahito nga pagilyan tayo, gaputa dahito iti umuna. Aya, nga SONA, ang State of the Nation Address, tayo ating nga presidente. At sapay kumata, ang kumutiyan advertise kabsat ng responsibilities tayo nga maamuan. Well, kumusta kabsat kasasaad itong galmay sa kada tayo, kang runaan na iti panawon tayo. Ay sobrang apudot na. Tapos dapay brownout na. Yan, naman pa'y naka-fix kung baga iti panawon tayo kakabsat hangko mga affected iti pamati tayo. Aya, kapintasan launay, kasurugyan tayo dito nga lawas, kasurugyan tayo dito nga bigat, kumamang tayo iti apok at makipagpasit man dito nga programa. Iti agsapan at mo iti namnamanipod Lunes, aging gana iti Biyernes, iti dito nga stasyon 1143 DZMR Santiago City. Tinanagsa ka mang kapkablao kada kayo iti Aldaw, iti Lunes Lawrence Salazar. Alawen kakabsat, agyaman tayo iti dayta nga kanta. Iti title lan, Tunggal Addang, amok nga idalan nakwel. Iti basit man, dakkel man nga aramidin tayo. Kasayaatan launay nga ti Apo. Iti mangidalan kada tayo. Kat sakbay man kakabsat nga basaan ito iti sasao iti Apo, dagiti agkasangay nga napapatag kada tayo kakabsat, asideg iti puso tayo, kas kini ina nga Maring Echebare. Good morning inang, and happy 84 birthday. O repay kini pastor nga ko, may samot nga amatay iti pamati ni Ama Balite, Juanito Balite Senior. Happy birthday mo iti dati nga gundaway. Well, libro iti Jeremiah chapter 29 verse 10 to 14. Jeremiah chapter 29 verse 10 to 14 kunana. Kunay iti Apo intun maturpos iti Babylonia iti 70 a taon na sarong karang kayto ket iyawid kayto kas inkari kada kayo siaklaeng ti makaammo kadagiti plano kamay paay kada kayo plano kamang parangay saan kit di mang didigra plano amang ibanag iti namnamayo iti masakbayan. Verse 12. Umawag kayto kanyak agkararag kayto ket sang batang kayto
tapulan dakto, ket masarakan dakto, agsipud ta biruken dakto iti amin a pusoyo. Wen kunak masapulan dak ket isubli kayto iti dagayo. Umeng kayto a manipod kadagiti naduma-duma a daga ken kadagiti amin a lugar ang nangiwarasak kada kayo ket isubli kayto iti daga nga naggapuanyo. Siak ni Yahweh iti agsasao. Madaydayaw iti Apo kadagiti nga sasao na nga intay pagsasaritaan manin iti daytoy nga aldaw. Well, daytoy ket isu iti na-share tayo di church tayo iti kalman ket kumot kapsat nga i-share itong maysa kada tayo. Awan iti sabali nga tarigagay ko iti daytoy nga gundaway, awan iti sabali nga kararag ko, awan iti sabali nga kapsat nga desire ko iti daytoy nga tiyempo. Tapno ti awan sabali no di iti ikantay iti kapya, maliwliwa tayo, maputubker tayo, kasangsangon tayo. Amok nga mabalin nga adu kada kayo iti sumangsangot ti nakad adu nga panubok iti biag when challenges iti panagbiag kakabsat. Ket sapay ko makalpasan ko madaytoy nga panagtutungtong tayo kakabsat ket adda iti maalat tayo ket mabalin nga malag-anan ka. Ket maliwliwa ka kakabsat, mabalin nga adda magkada kayo iti daytoy nga gundaway nga talaga agbakbaklay hanlaeng nga basit nga bantay no di ket di nakadakdakkel iti bantay ket halos han nga mo ter aramiden nan. Mabalimot nga ken kang agdingdingig iti daytoy nga gundaway adda iti dadagsen mo ipapan iti family. Dagiti dumamot mabaling nga finances, mabaling nga iti masakbayan, mabaling nga si kakabsat nga agdingdingig iti daytoy nga gundaway ket adda iti sakit mo nga kaslang nagrigat mo nga ibag iti family gapot ta mabiglada baka maupay da. Well, amoy kakabsat babaan iti kiniimbag ken kinamanagayat iti Dios. Aya mabalin tayo ti agtalek ken kuana. Awan sa baling nga kabangan tayo no saan nga iti Dios kadagito nga panawon kakabsat kadagito nga tiempo ket iti requirements isu da dyan anay nga panagtalik tayo ken kuana. Ket awan ti anyaman kakabsat nga pagbutgan tayo agsipud ta muna dagiti plano na iti tunggal maysa kas bilasa tayo kertetay. Ket maysa nga pagimbagan kakabsat. Aya para iti wenno awan iti sabali nga panpanunutan iti Apo wen ipalubos ialaw na kakabsat nga makapadas tayo dagiti kasting nga banbanag ngem adda iti panggep na kakabsat. Aya awan ti sabali nga pampanunutan na itunggal maysa kada tayo no saan nga iti pagimbagan tayo. Kasumaw ken lumabas tayo iti nidalagsen ken naririgat nga kapadasan kakabsat iti panagbiag. Aya madaydayaw ti Apo. Well, dayto iti pasit iti surat ni Jeremias kakabsat kadagiti Israelitas idi nagbalinda nga captive iti Babylonia. Ket adda nga stranger, adda nga gangannaet iti dayta nga lugar. Ni Jeremiah numan pay kasi tinapasamang kadagiti Israelita kakabsat nga nakaftive da. Ay addalat ta ni Jeremiah nga mangchichir kadakwada. Addalat ta ni Jeremiah ang mangipapaay iti pigsada, encouragement da. Aya kuna nagarot ket ag-start kay kiding agaramid iti pamilyayo dita. Ag-start kayo nga ag-establish iti balayo. Kuna na agtulnog da agbiag da nga addaan ti kapya aging ganang isalakan da iti Dios iti dayta nga panakautibo da iti 70 a tawen. Wen kakabsat. Aya after 70 years of captivity. Aya ngem kada tayo nga kada iti nga tiempo kakabsat. Aya agasa man 70 years. Ngamin no captive ka, wala darot iti Charles Calman, awan ikas lang awan adipen ka. Aya, awan iti right mo gapot ta adala ing no inya ti baga iti leaders, nyo iti baga yung mga matmaton iti dayta nga lugar isulat ti maaramid no. Kada ita nga tiyempo kabsat addaan nga nabanbanugan dagitoy nga Israelita ket talaga nga agrebeldeda. Sumken da jengay guradan ket panpanunutan da no kasatlo da nga lumaban. Adda pay dagiti nakikaduan iti naduma-duma nga pag-iso. Aya nga kaya't dang ag-create iti banag against tapno malabanan da dagiti mabaling nga leaders. Aya tapno ti kasta mawayaway andan iti nakautibban da. Adda nga tumangsidan ken saan dan nga kaya iti sumurot iti linteg. Nga mamuyo kakabsat nagtalinaed ni propeta Jeremias adda nga pagpabilgen na ida babaan iti sasao iti Dios. Wala na di verse 10, kuna iti Apo inton maturpos iti Babylonia iti 70 a tawen na sarong karang kayto ket ihawid kayto kas inkarik kada kayo. Nya kuna na di verse 11 nga kay kayat tayo kay siyak laeng iti makaammo ka dagiti plano kamay paay
kada kayo plano amang mangparangay saan kit di amang didigra plano ang mga banag iti namnamayo iti masakbayan. For I know the plan I have for you kunatay kakabsat. Plan to prosper you, not to harm you, plan to give you hope and a good future. Datatikan ka na yung iyad adapt kakabsat nga lalain no may papan iti masakbayan kakabsat. Ngam masapol nga maamuan nyo iti pakaistoryaan na dahil no apay nga naisurat dahil kakabsat. Masapol nga aramiden kakabsat ni Propeta Jeremias nga alukuyan dagiti Israelitas nga agtalit da iti kari iti Dios kadakwada. Ket namnamaan da nga tong palan amin dagitoy iti Dios. Kabsat matalag iti Dios. Aramiden na no anya iti inkari na iti tunggal may sa kadatayon. Adda ka din ti kari iti Dios kakabsat hana nga tinungpal. Well, iti pasad ko awan pay. Adda nga iti Dios kanahin na tayo nga panpanunuten. Adda ka ti panunot na iti Dios. Anyang nagpintas kakabsat nga panunutan nga iti Dios nga pinati tayo nga pagserserbyan tayo nga mangidadaulo ditoy lubong ket si papanunot itong galmay sa kada tayo. Ang kadi nga good news dayjay kabsat, ang kadi nga nagsayaat. Walang oras na hindi po tayo inisip ng Panginoon. Believe it or not, kabsat. Saan kadi nga nagpintas nga namnama dayta. Ngayon tuno panunutan tayo nga iti Dios nga pagserserbyan tayo nga mangidadaulo dito sa nga lubungan ket panpanunutan na. Panpanunutan na kakabsat. Nga iti si nga iti Dios ket talaga nga si papanunot kada iti tao na iti amin nga tiempo. Jeremiah chapter 31 verse 3 kuna na inayayat kayo ket itultuloy ko nga ipakita iti napudno apan nagayat ko kada kayo. Anyaman iti kasasaad mo. Siya asino ka man kakabsat ni Apo Dios kanayon na ka nga panpanunutan. Adda nga sikikita ken kanayon nga nakasagana nga mga mangitag ay kada tayo manipod iti dayta nga dadagsen nga daken ka manipod kada itang nakariribukam. Nga banag kabsat pudno nga adda nga kan kanayon nga si papanunot iti Dios kada tayo. Adda nga iurnos na amin nga pasamak iti biag tayo. Adda nga sabten na amin nga kasapulan tayo ket saan nga pulos nga agsardeng nga mangpanpanunot kada tayo uri man pay milyon ko nagkarod nga tao idadaulwan na adda nga amuna ka addang si papanunot ken kakabsat. Kung ano iti Psalm 40 verse 15, 17 kun akuma. Kung ano iti Salmo kapitulo 40 bersikulo 17. Nakurapay ken nakakaasi at ngem sila lagi kakanyak o Apo. Well, pakakitaan tayo kakabsat. Nga mabaling ako na tayo papastor da ngamin isu nga iti Dios iti ni kanayon nga panpanunutan agserserbida ngamin iti Apo nga aktibo isu nga haan kakabsat regardless kun na nakurapayak kun na anyaman iti status mo iti panagbiag addang sila lagip iti Dios ken ka. Psalm 115 verse 12 kun na sila lagip ti Apo kada tayo ket bendisyonan na tayo. Saan lang kakabsat nga sila lagip iti Dios ken kang adda nga si papanunot maipapanken ka. Ay ako nagkaroon agduma ti sila lagip ken si papanunot iti Dios. Si papanunot ken sila lagip. Iti sila lagip mabaling nga malagip ko ta inton madanda awanen. Ngem di panunot kakabsat nakatukit di panunot nan. Nga adda ka kanayon. Iti amin nga tiempo adda nga panpanunuten na ka. Awan kakabsat. Uray sang kabasit nga kanito nga saan na ka nga panpanunutan iti Dios. Saan na ka nga malipatan. Agsipud adda ka nga naimarka kadagiti dakulap na. Amen. Numan pa'y adda iti sa nga lubungan kung agaron nga idadauluan iti Dios. Saan nga pulos nga maikat iti panunot na maipapanken ka. Mabasa tayo di libro ti Isaiah kapitulo 27 bersikulo 3 kuna na siyak ni Hiuba nga agaywan ken kuana isu si bugakto tunggal kanito. Dilakit di adda mangranggas ken kuana isu nga iwarak to iti rabi ken aldaw. Naglakang ibaga iti kakabsat nga kinapudnungem iti kinapagpaisuanan na nagrigat nga maawatan ken patyen. Nangruna iti agda mga kasasaad. Kasasaad dagiti Israeliti iti daytoy nga gundaw ay sinaon ni propeta Jeremias kadakwada daytoy. Umay iti panagbuteng kadagiti Israelita. Mabalin nga nalipatan idan iti Dios nga pinatida. Isu nga inulit iti Dios iti karina kadakwada ket mamitlo nga daras adda nga sinauna maipapan iti panang palagip at imbagara iti panang panpanunot da kadakwada. Adda nga inulit na tapno ti kasta marikna dagiti Israelitas
nga addang sila lagip ken si papanunot isuna kadakwada iti amin nga tiyempo. Iti amin a mapaspasamak kadakwada addang si papanunot ken sila lagip iti Dios. Nya kunana plano amang parangay asaan kitdi amang didigra plano amang ibanag iti namnamada iti masakbayan. Wow! Data iti Diyos kakabsat nga pagserserbiyante wala na siyang ibang inisip kundi ang kapakanan iti pagsayaatan iti tunggal maysa kadatay kakabsat. Data iti plano ni Apo Diyos. Halaing kadagiti Israelita nga na nakaftiv urep pay kadatayo kakabsat nga namati. No adda ka man kakabsat nga mariribukan. Madagdag sanan iti daytoy nga kanito. Saan ka nagdadwa kakabsat? Adda dagitoy nga pasamak tapno di ka sa maibanag iti panggep iti Dios ken ka. Di ba dumteng dagiti panubok iti biag tayo ngem adda dagiti banag nga kayat nga aramiden iti Dios kada tayo. Ngamin no dumahan tayo nga maala iti maysa nga sao. Nga kuna halimbawa agpastor ka. Kinyak lang ngayon kuna sabihin ko na lang di part ko di testimony kakabsat nga nga idinawat ko ni Apo Dios adda iti mariknak nga talaga awagan nak. Aya kay pastor nga ko kayat, ang ko kayat agbaling nga pastor, ang ko kayat ti kastoy, ang ko kayat. Nagadung rason ko. So naglibasak mapanak kay abroad. Nagabrudak kakabsat. So magmamanulang nga bulan ko dijay. Natinagak. Natinagak iti 46 feet iti nga building kabsat. No kitahan tayo katindag patapulo ket ennem nga fourth floor dijay from roof to the ground natinag kakabsat. Kit dijay nga napasamak kanya isu iti nang reing. Tapno ti kasta agsubliak ija enti panggep iti Dios iti panagbiag ko. Isu dayta panagserbi iti Apo. Wow. So ang duma dagiti nga panubok iti biag isu iti mangibanag iti panggep iti Dios kada tayo no. Hantay nga agtulnog iti maysa nga sao. Nagpintas ni maysa nga alang iti maysa nga pastor tayo kakabsat nga maysa nga testimony na. Idi sakbay man nga the pandemic adda iti anak iti pastor. Kaya talagang nag-exam iti board exam na. Ang kayo mentionan ka sa ano niya nga. Kaya hanga nakapasa. In short, hindi nakapasa yung anak niya. Kaya dagiti ka grupo na kathanmot nga believers. Nga kuna na, Lord, apay nga, dagiti hanga namati. Kaya nakapasa pa nga siya nga anak mo kathan nga nakapasa. Ngayon sakbay kakabsat nga nag-exam dito. Adda iti nakasagana nga pagtrabaho da iti Manila. Ket dagiti urayan dila ngin DJ board exam dan. Sakbay nga mapanda DJ urayan dan ta confident na ngas lang nakapasada amin. So dagiti kakadwa na nakaapanda iti Manila nga nagtrabaho akas medical practitioner pa nang gadon. Iti profession da trabaho da kakabsat na. So natuloy daket gapot nga nakapasahan ka natuloy. Then kalpasat di si magmamano kakabsat nga aldaw, yan na yung COVID. Amuyo kakabsat. Dagiti kakadwa na COVID da. There are some of them nga talagang naging critical, dati natay. So nga, daytoy nga anak iti pastor na appreciate na, yes Lord, agyamanak ta nga nakapasa. Kaya dati ka comorbidity pa daytoy. Malamang nga possible mat nga akara no. So nga, no kitahan tayo kakabsat, dagiti pagdaldalanan tayo, ay narigat agpaiso. Ngem adda iti kayat iti Dios nga ibanag iti tunggal maysa kada tayo. Adda iti kayat nga i-fulfill iti tunggal maysa kada tayo. Taramidin tayo lang i-trust tayo ken kuana. Itiwala po natin kung ano man po. Lord, parang yung video ni Pastora Joy. Iti previous nga video na kakunak niya na hindi mo ba name si ang Panginoon even once. Even in my thought, sabi niya. Hindi ako nagsabi ng why, bakit. Dahil alam ng Panginoon ang ginagawa niya sa aking buhay. Amuni Apo Diyos tar aramiden na itibiyag ko. Kuna na. So, praise the Lord. Iso nga, laglagi pong kabsat. Adda nga panunutin iti Diyos ti amin nga mapaspasamak maipapanken ka. Ngayon tunumalagip na ka, agtig na iti Diyos ket mariknam, iti ayat ken parabor na ken ka. Sila lagip iti Diyos, kadagiti anak na nga uray iti bilang dagiti buok tayo kakabsat ket amuna. Saan laan nga laglagi po na dagiti dakkel nga banbanag uray dagiti basit nga banbanag kas kuma iti buok tayo amuna iti bilang na dayta. Detailed alam ng Panginoon yung detailed, alam ng Panginoon yung system ng ating pong buhay. Sistema. Ket adda iti apag umisyo nga panahon iti anyaman nga pasamak nga sangwam ket din iti Dios iti panangliwliwa.
nga addaan iti ayat. Awan iti pasamak iti biyag mo kakabsat nga aksidente laeng. Kabsat, imbanag amin iti managayat nga Dios tayo. No kitahan tayo kakabsat nga nalaing iti sinauna iti verse 11, syaklaeng, kuna nang syaklaeng iti makaammo, kadagiti planok amay paay kada kayo, planok amang parangaya saan kit di nga mangididigra, plano amang ibanag, iti namnamayo, iti masakbayan. Kabsat into no kasla saan tayo nga ammo, saan tayo nga maawatan, saan tayo nga mapanunot no anya iti plano ken panpanunutan iti Dios, maipiatan ka na tayo, laglagi pem iti may isang kinapudno, iti Dios amuna, ti aramiden na ken ka. Ngayon doon kasla saan tayo kakabsat nga maawatan dagiti wagas iti panagbiag tayo ket kasla saan tayo nga ammo nga sasagay saan iti Dios adda nga makitkita na amin dagitoy kakabsat. Saan pulos nga nagkurang wenno nagkamali iti Dios. Tingil na amin a pasamak iti biag mo, biag ko ken biag iti tunggal maysa kada tayo. 77 verse 19 ti libro iti Salmo kunana, nagnaka iti baybay iti adalam a taaw binalasiw mo ngem saan na nakita dagiti tugot mo. Ngayon tuno kasla malapunos tayo ken mas daod dagiti banbanag nga mapaspasamak kada tayo. Laglagi pun tayo kabsat. Ammo na amin iti Dios. Yang pain na nararamdaman mo ngayon. Dahil sakit iti riknam gapo iti problema, gapo iti hamo matartarosan nga kasasaad mo. Aya, dahil ang kasasaad mo iti physical, dahil spiritual wenno anyaman pa nga mga nasangsangom iti daytoy nga gundaway. Kabsat mataleg iti Dios nga pinati tayo. Adda nga kan kanayon nga sila lagip ken ka. Adda nga si papanunot ken ka. Amuna iti panggap na ken ka. Ket laglagi pem ken panpanunutan na nga agtignay tapno ti kasta maibanag dagitoy nga pagimbagan. Mataleg nga tong palon na amin nga karina kada tayo kakabsat. Ket agtultuloy dayta nga karina iti tunggal maysa nga namati kada tayo kakabsat. Uri pay sumasaruno nga henerasyon tayo dayta nga kinaimbag, kinasayat iti Dios agtultuloy pay laeng kakabsat. Iti libro iti Psalm 139 verse 16 ginggan ti 18 kunana, nakita naksakbay amayan nakak dagiti na ituding nga aldaw ko na ilantad da amin iti librom. Uray awan pay nang rugi kadakwada. Diak matukod dagiti panpanunot mo o Dios saan ang mabilang iti kaaduda, mabilang ko kadi ida kunana. Saan tad adungem iti darat no makariingak kunana adda aktupay laeng ken kuana. Kabsat no saan mong ammo no anya iti aramidem umasilig ka iti Dios. Hangka kadi agaramid iti yung kunadang extracurricular activities. I mean, imbis nga kumamang ka ken iti Dios, agrebelde ka apan ka aginom wenno anyaman pa iti aramidem awan ti mapasamak ken kakabsat, puro negative dayjay. Kasayaatan nga kumamang umasidag tayo iti Dios. Amuna amin nga paglablabasam iti daytoy nga kanito kabsat. No nabalinan na nga insalakan dagiti Israelitas iti pulo nga tawen nga panagrigrigat da akas maysa nga ganggannaet iti maysa nga lugar kabaalan na pay laeng iti daytoy nga kanito kabsat. Addan ka kada iti riribok. Mabalin na ka nga ipaayan iti kapya, talna. Nalulungkot ka ba? Mabalin na ka nga ikan iti liwliwa, ipaayan ti liwliwa iti Apo. Addaan ka ti dadagsen, mabalin na nga ikan dayta kakabsat. Nga dadagsen nga adda ken ka. Addaan ka iti kasapulan, mabalin nga sabten na dayta kasapulan, addaan ka iti sakit, mabalin na ka nga agasan. Anyaman iti paglablabasam iti dayta nga kanito. Agtuloy kakabsat. Matalig iti Dios nga pinatim, ket saan na ka nga baybayan. Amen. Ulitin nga basahin ti karina kadagiti Israelita iti daytoy nga idi nga aglablabas da kabsat tinarigat nga paset ti panagbiag da. Mamatiak. Ket daytoy nga kariket para mutlaeng kada tayo. Para kada tayo met ita nga adda nga namati ken agserserbi ti Dios. Kas inkarik kada kayo kunana. Siak laeng ti makaammo kadagiti planok a maipaay kada kayo, planok amang parangay saan kitdi nga mangdidigra, plano amang ibanag iti namnamayo iti masakbayan. Umawag kayto kanyak, agkararag kayto, ket sungbatang kayto sa pulag to o no kunana sa pulen dakto ket masarakan dakto agsipud tabiruken dak iti amin a pusoyo. Madaydayaw ka Apo Dios. Dawating man ngagtamad tayo iti daytoy nga gundaway. Managayat ken managparabor nga Dios mi iti maminsan pa agyaman kami. Agyaman kami Apo iti kinaimbag mo. Kaslami ma-imagine Apo nga siak nga ti panagkuna ket ordinary nga tao ket adda kagayam nga adda kagayam nga mangpanpanunot kaniya.
at dagayam itinagan ko kat nakakabil iti dakulap mo. Nga kanayon mo nga panpanutin, Apo. O nagyaman ak, Apo Diyos. Agyaman kami, Apo, iti kinaimbag mo. Kung iti dito nga gundaway, iti kakabsat nga napnapnuan iti limdo iti puso da, napnapnuan iti dadagsang problema, ipayaman ti balay gikin parabor dagiti nga kakabsat, Apo. At daman dagiti agbirbirok iti tal na, Apo, iti demday tanga tal na nga birbiruken da. Kadagiti na idalit iti pagidaan daga po iti sakit da, Apo. Anyaman dagiti nga anyaman dagiti, Apo, ikararag ko iti panangaywan mo kadagito nga kakabsat, i-restore mo, Apo, ti sanon at itunggal maysa kadakwada. Ipaayam ti ragsak manipod kadayto nga iti dayto nga kanito, Apo. Kadagiti sumangsangot ti adung kasapulan tal na parabor sungbat ti parikot da, Apo. Anyaman financial man panakabangar panagbalay gi inanakin anyaman pa nga kasapulan da, Apo, umanay ka nga sungbat. Bigbigit nga kabailam nga ipaayam amin dagitoy agsipud ta si bibiyag ka nga Dios. Tag-ay kumatking ka dagiti agkasangay ti dayto nga aldaw. Apo Dios, ti kinaimbag king kinamatalik mo, Apo Dios, ken iti faithfulness da, Apo Dios, ti kinamatalik da agserbiken ka. Ni ina nga maringis tiyabari kini pastor nga Juanito Balite dagitoy, Apo, iti pundasyon iti pamating aging gana iti daytoy nga gundaway adda, Apong itagtag ay da kakadagiti bibiyag dao, Apo. Agyaman kami kaday ti bibiyag dagitoy nga innang kintattatang iti pamati, Apo, tultuloy ka nga mangaywan kastamot nga ipaay mo, Apo, iti salunat dagitoy nga adipon mo, Apo. Gyaman kami iti daytoy nga gundaway itantandok da ka, Apo, idaydayaw da ka itinaga na Jesus. Amen, amen. Thank you, Lord. Lumaupay ka kapag isuot awan na silig apagkamanam mapulkukan ka rignam na bangtut si papangulut ni Jesus ken ka si papanunod ni Jesus ken ka luawan kayen makipagrigna dalan na pekat aduk tisud si papanunod ni Jesus ken ka. Well, gyaman tayo kakabsat iti daytang si papanunot ni Jesus ken kamay sa kadagijaya kanta tayo kakabsat nga ni-revise tayo. Kaya, well, iti maminsan pa kaya't kayo nga kablaawan da kay aming agkasangay iti dayting aldaw for the second time. Happy birthday kini ina nga maring Echibari. Happy 84th birthday or ipay kini Pastor nga Balite. Senior, happy birthday kin kada kayo nga agkasangay iti dayting nga aldaw kakabsat dagiti live streaming iti daytoy nga gundaway kahit ko nga kablaawan ida ni Sister nga Teresa Dita Alejo kini ore pa kini Sister nga Malu na pila madama biboy iti daytoy nga gundaway kini titang Arlene nga Pascual dita Backdoor, good morning. Gloria Kiwa, good morning Sister Gloria. Blessed morning po Pastor Lawrence and to all listener. Kuna kini Mambiron kini Sir Alex Pascual, good morning kada kayo. Amin dita Backnor ore pa kini Sister nga Jo Pascua, Sister Josephine Pascua, Brother Froilan na imbang agsapayo amin dita Backnor or ipay kini Sister Marluna Pila, good morning Pinas, good morning Pilipinas. Blessed morning Pastor Lawrence and family, God bless ko na ni Sister nga Leia nga Cabanyero, kini Ma'am nga Amy Agustin Bugarin, Madam Agbibuya mo, Ma'am Lourdes, good morning. Blessed morning Pastor ko na ni Ma'am nga Amy Bugarin or ipay kini Sister ko nga Shirley Salazar Blanco, good morning Sister nga
Robiroso Salting, blessed morning Pastor. God bless po and your family. Good morning Brother Pastor, watching from Rojas, ko na naman sister ko, Shirley. Well, Durian Chad, Maricon Chad, ko na blessed Monday po Pastor into all. Napnon tinamnama iti agsapa, ko na sister kini Tita Arlene nga Pascual. Blessed Monday everyone. Kini sis ni Pastor Angaris Rosita Castro, blessed morning po. Kini sister nga Lilibet Bernabe, Madam Matbuibuya, kini sister nga Wilma Rivera, blessed morning Pastor, prayer request nakman. Well, happy birthday mo kini sister nga Wilma Rivera, iti may 37 nga taon na nimbaga batan. Well, agyaban ti apo ta adda iti biag mi nga mang tartarabay ko na siguro. Salamat Pastor. Ini Sister Nadelia Arok, good morning. Carmelita Lumilam, good morning kada kayo. Repay kini Sister nga Malvik Alega, kuna na best and blessed morning Pastor, watching from Aurora East, Difun Quirino. Happy working day ahead to all, kuna na when. O repay kini Ophelia Pakudan. Hello Pastor, good morning. Ma'am Lourdes Gatiwan, blessed morning po Pastor. And your family, Pastor, your family and all. Thank you, Ma'am Lourdes. O repay kini Pastor Virgilin Makaling, madamamot nagbibuya dito ito yung gundaway. Si Sir Mylene Timbres sa Tamayo Sabado, madamamot nagbibuya. Yeah, good morning Pastor and everyone. God bless us all. Kini Sister nga Jean Kirakal. Good morning Pastor and family. Thank you Lord. Praise the God. Hallelujah. Kini Sir Pedrito Daliego. Good morning. Ma'am Nancy, good morning. Kina kay amin Tita Bacnor. Kini Ma'am Shirley Dumon. Blessed morning Pastor Lawrence and all lovers of your program. Thank God for everything. Thank you Pastor. God bless us all. Kini Pastor Mercy Tita Magno. Amen. Blessed morning po Pastor. Thank you po sa mga prayer at sa mga salita ng Diyos na ibinahagi nyo. Keep safe po. Kini kay Robilin Darok Agustin, Madama Agbibuya, Juvelin Pascua, good morning Pastor and everyone. Marisa Madriaga, amen. Blessed morning Pastor and Pastora Joy, glory to God. Good morning Brother Bong Medina, Nanay Glory, kini Tatay Rudy dito Tiagin, yung bagagsapa yung awan labas na. Okay, good morning kini Sister nga Josephine de la Cruz. Good day po. Okay, good morning Pastor. God bless you and your family ko na ni Brother nga Bong Medina. Ma'am Robilin Darok Agustin, good morning Pastor Joe Bartolome. Good morning Philomer de Jesus. Kini Brother nga Sani de los Reyes na imbagagsapam nga awan labas na dita balasew iti taaw. Madaydayo iti apo ti biag mo Brother Sani. Oripay kini Darwin Fontanilla. Good morning po sa lahat. Kini Sister Nadelia Arok, Robilinda Arok Agustin. Good morning ma'am. Ophelia Pukudan. Good morning Analisa Matcha. Amen. Charity Dulnuan Buling. Amen Pastor. Thank you Pastor for your encouraging message. Samson Chulayan kunana. Amen. Salamat. Salamat Pastor, iti napintas nga mensahe pudno dagiti sao iti Apo Milbert Agkawili. Good morning kay Sister Melita. Good morning Teresita Malagayo. Good morning Ma'am Lourdes. Amen. Mamatek Apo daydayaw dakay iti kiniimbag mo. Kini Zeni Rumbawa, good morning Pastor and your family. God bless po. Pakablaw man ti happy birthday iti gitarisme ni J. Capilla. Hana Gamad, more birthdays to come. Kunana Dolly Gutierrez, thank you Lord for the word of God bless you Pastor. Kini Pastor nga Sito Ramillosa, happy and blessed morning Pastor. God bless you and your family. And ministry watching at ipon kada kayo aming nga dahil sibsiba iti radyo da kakabsat na imbang nga agsapa tayo aming nga man labas na datay dita Roas Madandama. Well, madaydayo iti Apo di man tinagan kakabsat sa iti Apo Lawrence Salazar na bagal daw iti Lunes. Tiyak sa parap ng tinamnama, Nangyigan tayo ti programa ti Agsapa Anapnuan Tinamnama. Lunes ingat Biyernes ditoy 11:40